Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Menyu Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arekkán hotá ki zani mor bái? Aung San Suu Kyi ye decóre de asé military kanunottú democracy gorí baade decóre de asé salaiyé bái. Buijjó né? Military ttú Aung San Suu Kyi re kiyólla kabza gorá foijjé? Yián zano né? Ki Aung San Suu Kyi hókumot faiyé de tolla kabza goijjé de náki oinno dilla moksod military? Kiyólla kabza goijjé? Kúb kiyólla goijjé de zano né? Yián ó zano falla. Kiyólla onorá business or maze onorá lagi asó hísabe, onoráttu inde ikká saá no foré hísabe no só de falla. Aung San Suu Kyi re hás gorí military kiyólla kúb goijjé de hoi faro né? Aung San Suu Kyi ye democracy banailé yó 5 bosór 6 bosór faibe salai baade yó military hókumor baare no za. Military zendilla hoiyé endilla salai de dekó. Añí ekkení gorí dehái di. Aung San Suu Kyi ttu ki gorá foittó, Aung San Suu Kyi goijjé ki? Ín goijjé har bole, har hotár uore? Aung San Suu Kyi ye nize baze ICJ maze zaiyóre gobá diyé de añár military ye Rohingyare genocide no goré. Yiánor maze cubá asé, yián añáttu saá foribó. Tar mani military basai loiyé de. Yián ki bála goijjé, sóiyi goijjé náki golot goijjé, duniyait asé ehón dehái der ibáre. Íbattú ziyán gorá foittó yián no gorí ore íba ida asé military uzu hoiyé, military basai loiyé. Hé military ye aijja asé íbare golai aijjé, fura public ore de asé genocide gorér Rohingya, Rohingyar baade yó. Duniyaittú modot saité buli, duniyai modot dibálla toiyar accíl. Fúinno de no ni hotá iín? Endilla military icára uore soli baade yó military ttu íbare kiyólla kabza gorá foijjé? Íbare kiyólla kúb gorá foijjé, zano ni kiyólla goijjé de? Aung San Suu Kyi r maze to military hókumot accíl de. Hé military ttu abar kabza kiyólla gorá foijjé? Military ttu kabza gorá foijjé de kiyólla zano né? Ze duggún tijarot ókkol asé, business ókkol asé, telor ónti, gasor ónti, petrolor ónti loi cúru gorí, calcium hoó de ziín fattór ókkol far, híin uddúa. Baade al các óite ze duggún tijarot ókkol asé decór bútore, ze dóilla business ókkol asé, insane solibálla ekkán de asé sobob bone, ekkán business, ekkán tijarot. Gañtor fiñárar uddúa, military ókkole de asé, company ókkol banai di diyóre, military ókkolor namor maze íin gorédde, business gorédde, public or kessú nai eçé. Bekkún military, ze duggún tijarot asé Bormar bútore, bekkún military r hátor maze. Min Aung Hlaing or namot, Min Aung Hlaing or fuaindar namot, endilla de asé, Suu Win or namot, Suu Win or fuaindar namot, Suu Win or beçir namot, ze duggún military dhaidhór ókkol asé, bekkún tarár namor maze. Buijjó né? Aung San Suu Kyi ye military icára ye solilé yó, híbaye ze ham goittó zar bútore bútore, military ókkolore tijarot iín sak gorí bana zaito goi. Public or under e gorí felaito. Buijjó né? Public or under e gorí felaito yián dekíyore military borbad óibo de yián dekí military Aung San Suu Kyi re kúb goijjé de. Tijarotore basaibálla. Tijarotore basaibálla, buijjó né? Military tijarot basaibálla. Ar tijarot basaibálla buli, bana sirif military no. China, ze China de asé, Bormar mamini hák uddúa tuli loi zargói. Buijjó né? Arkanor zomin uddúa de asé hái zargói, faida hái zargói. Iín beci lamba kahani, añí dur lamba no zai, Chinar hoddúr lamba, mani, target rakíyore China ye ham gorér Bormar military loi miyai, iín zano né? Ze gas oinno oinno decóttu lowa foitto, baára doriyai bá niza foitto, híine de asé Amerikar giya, Yuan yián, mani giya ókkol asé de, híine dóri mariyóre fúçai dito. Hodún hodún miliyar, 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 miliyar dollar ókkol e Chinattu de asé nuksan óito. Ar monga kiniyóre loi za foitto. E zinis de asé dhákor dec Bormattú mana faraite. Ita tijarot iín beci dhoóñr kéyal loite, military dóri boriye, Chinattu hono military gom lagedde no. Hái faredde etolla gom lagedde. Military zagar maze ar zon aile Chinar loi hára kile, itaró, China ye de asé mani zaibo. Hotá buijjó né? Chinar moksod iín ar dhoilla. Military basadde no, China ye de Chinar tijarot basadde. Héndilla military yó, military tijarot basaibálla buli Aung San Suu Kyi re kúb goijjé de, hotá buijjó né? Dekí de ehóno onorar din activist gorá hás gorí Rezauddin sáb. One yó onor business basaibálla ham goródde, koumore basaibálla no. Endilla dekír. Onor business basaibálla ziín, ze business military fúañti one cíyar diyó, cótkora 80%, híinore basaibálla one ham goródde. Koumore basaibálla no, koumor hókolla no. Onor hotáttu clear gorí dehá zar. Añí mon mani hotá hoidde no. Onor zubanottú dekkí de, fúnni de, hotá loiyóre, onor hórkot loiyóre hoó zadde hotá. Hotá buijjó né? One koumolla ham goródde no. Koumolla ham no gorí no faribá. Kiyólla onor office-ottú, onor area-re de asé, ziíne de asé, giya gorér, thok gorér. Híin de asé golot manúic híin. Híin sóiyi no. Tóile ono ítarar mani háwalor baáre ham gorí no faribá. Hétolla buzá zadde iín onorár ham no. Onorá koumolla ham gorí no faribá, onorár biznis onorá basór, onoré ziíne soport gorí, onoré de asé kaida kanun ókkol dahái der, eriyór manúic iín ó Rohingyalla ham gorédde no, ar ham gorí no faribó ítara, ítarar biznis ítara basaibálla gorér, one yó onor biznis ham goríbálla, militari loi ziín sáñt asé, ítarar híin basaibálla, one ham gorédde, koumor ham goríbálla no. Buijjó né? Onor foóila mesej ottu iín bekkún kiliyar gorí sabut ói giyé, buijjó né, bor bái? Ar hodún ziíne elómdar kualara, walla hono elómore incá gorí dino. Koumor bútore elómdar bonok, elóm fori farok, fuainde, koumolla ekkán bála ham goríbálla, endilla uggúa bála ektivist bonibálla, koume ekkán bicí acá borosa rakkíl. Yían onorá hótmo gorí dibolla endilla dekír. Dhákottu dekódde Mamun Ijja hóde ítiyé, olfo boiccá fua ítiyé. Olfo boiccá fua sóiya. Elóm foijjé, marhaba, thík asé. Koumolla ekkán bála ham goró na bái. Elóm foriyóre tuáñrar fúañti de asé siyasot síkibálla abbar giyé. Tuáñralla join motor íte ki giyé, ódode tuáñrar dóilla koumor háin boni giyé. Hétolla koumor bútore aññí elómdar bonok, en no hoiyúm aññí. Ze duggún elómdar uththé onorá só. Koumolla síra gorí íbaye elóm foriyóre elómottu ekkán faida hásil gorí koumolla ham gorédde endilla nái. Ódode furan nili zai miyagói, koumor háin ókkol, burá óun ókkol, híine de asé ítare firai fele. Tóile moto koume elómdarolla dua gorí no bái, elómdarolla boddua no goríbo, aññí nize tó boddua goijjó. Hodún elómdar aijja foijjonto uiththó só zai. Bekkún ódode ítaralla miliyóre, ítarar mani théla loiyóre sola foribó. Buijjó né? Ítarar de asé support loiyóre sola foribó. Siyasot cíkibálla abbar taralla join no dibo. Namot toribálla, endilla foto maribálla ari. Ére zade ére ítara ki goré ítare? Ítare de asé hána háwa hóraf gorí fele. Buijjó né? Ende ete koumor ham goríbar bojai, ódode ítarar dóilla furani cúru goré, ódode ham. Koumor háin giri cúru goré. Tóile moto koume Rohingyar elómdar bonok, elómdarolla dua goríbo na bái hoó sai. Noiya elómdar uçó ken hoibó né? Aññí nize tó no hoiyúm. Zedún uiththé bekkún endilla. Uggúa 70, 60 bosór, 70 bosór uggúa fiça hái de koum. Híinottú hoddúr uwa foitto, eddúr lamba forosto bére, ki bana foitto? Hé, koumor elómdarottú ki gorá foitto? Hé zinis ehón kiyá gorédde nái. Oinno oinno koumor uzu hosai, decor uzu hosai. Edugún hátiyar dóijje party ókkol ítara thañi dal umiye bade yó. Ítarar ektivist ókkole ki gorá? Ki gorér nize? Ki gorér, ki gorér decor bútore hosai? Baáre ki gorér hosai? Tuáñra insán no né, Rohingya insán no né, tuáñra elómdar kuala de no, tuáñra koumor ektivist hoó de no né. Aijja tuáñrare koume záñça der. Hé, fúlor sóra dibar bojai záñça kéla der. Záñça zuta kéla golat dei der. Onottú yián ehsas ówa no foribó. Ar elómdar noiya, elómdar uçódde, hé, Rohingyar elómdar ókkol. Tuáñra zodi koumolla bálai sódde óile, furaninor báic no loiyó. Furanin koumor muúntu hóraf, mani ítara koume de asé moór mari diyé. Buijjó né? Toi tuáñra hítarar loiyóre miyailé onoráre moór mari dibou. Étalla hoóidde iínottú baci táikko. Háir. Allah de asé onorá bekkúnore hédayet gorouk, koumolla aijjó foijjonto fursot asé, mili zuliyóre bekkún zar zar buzate ete no. Bekkúne mili zuliyóre ekkán platform or maze aiyóre koumolla mouka ibá maze duniyai maze matedde, duniyai, fura duniyai maze aile de koumolla buli, ítaralla mili zuli ham goró, bekkúne mili zuli ham goró. Zar zar buzate de asé nam loibolla, business basaibálla ham no goijjó. Híin kamiyab no óibo. Buijjó? Mili zuliyóre koumolla ekkán bála, hé, koum gulamittú azad óibolla. Dilor maze híyan rakíyóre Allah de Allah nobiye goijjé de torikar uore aiyóre ham goró, bazi kún híyanor maze Allaye kamiyab goráibo de. Onorá goródde híyanor maze Allaye kamiyab no goráibo. Buijjó né? Híyan kiyal raikko. Ar din Islamore fakka gorí cíko goi. Islame ki hoódde híyan saiyó, kiyólla onorá musolman hísabe hoó goródde. Islame ki hoódde híyan kiyal raikko. Buijjó né? Ingraz ókkole cúur lóddo dari raké ehón. Buijjó né? Duniyar maze dari de asé ehón ibá cúur boni giyé goi. Cúur hísabe de onorá dari no rakór. Buijjó né? Dinor cókolor maze de asé hono, Islamor hono sinno nai, foriso nai. Onorá dilot de nai, nai de dekír. Ena hoite añára musolman en hoór, aró Rohingya en hoór. Buijjó né? Ó bái, naraz no óiyo, onorár hórkot loire dehá zadde. Musolman óile musolmanor din Islamor ekkán sinno táka fore. Ingraz ókkole, hé, cúur lóddo dari raké ehón. Tuáñra musolman ói Allar nobir torika óiyore, híyanore no manor. Ar ze maincé Allar nobire inkar gore, híte musolman no. Foila cúrur maze din Islame ki hoódde híin cíko goi. Islam duniyabi hona to bout foijjó dóibo. Islame ki hoódde musolman hísabe Islamore study goró goi, buijjó? Toi bade onorá kamiyab óiba, sóiyi rasta lot faiba de. Kuran hádisor baár goile kiccú nai, duniyai nai, ahérato nai. Hotá buijjó? Kuran hádis mozin. Musolman hísabe Kuran ar hádisor study gorí, Kuran ar hádise ki hoódde, Allah, Allar nobi ki goijjé, ki hoiyé de, rasta yían uore aile honikkattú onorá dehá diya no foribó, ar honodino onorá nauna no faiba. Buijjó né? Omimo óiba de, buijjó? Ar ei Kuran ar hádise hoiyé de endilla soli aile, buijjó? Yíanore study goró goi. Din Islam bák fakka gorí cíki, Toi nizolla ham goijjó, koumolla ham goijjó. Yíanor maze Allaye kamiyab dibo. Yían goijjé zamot dua. جزاكم الله خير. والسلام عليكم ورحمة الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.